Tun, chate a kon pate chunga kipa thusei, Miss Rebecca kou in. Hello. Amasapen pen in 2026 Father's Day damsel a ahin puilhung uva, eimusah uva Pathen chu thangvahna eipeh uvin ahi. Eiho um hiam te hi Pathen lungsetna ichang uvin, pate nikho kum dang ha chu mi khodang ha ho kavet le pate nikho le hin kisim phan, kisim phan ti lang ho la ho bou se asah nalai hin. Eiho houbung hi ka observe na le kavet le pate ho hi hiti seina thei pate kamu hih na. Hiti jeh hin avel vel in pate nangho jal in Pathen kathangvah kit e. Chate hin tuni pate nikho hin thilpeh vettah kape nom uvin, ahivangin kape jou pouvin, nachung uva kakipa nau vetsahna jal in, thugol neocha chomcha kahin jih in, kahin jih uvin, chuchu kahin simdoh ding ahi e. Chomcha kati vanga chu hung sao mai thei kit ahi na. Hin hethem. Kan pat ding tai. Ka ngailut jopa. Na von choi cheng un, nitin in nei ngailut dan ho hi, ka seidoh hih un ting, phongdoh jou hih jong leng un, phat tin in nei ngailut nau in, ei umpi jing uve ti hi akilang jing e. Seitho a seichai ding hile vang, seichai jou hoi ahipoi e, hepa. Ka kithang-atpi ka jo deitah. Nangho ka nei jeh un na von choi cheng u, ka hinkho achamkim e. Chun nu lai gila tuisih a ka hung kijil uva pat in jong ka hinkho ding u gelnan, noma na choldoh lou ni jong tam inte. Insung khankho ding gelkhohna jeh in, gam le go hahsatna tincheng lah a jong, kihinsona ding gelkhoh in, na kalsong in, thachol tah le gim tah hijeng jong le chun, chol lou bang kisan na hung vailhung ji e. Na hahsat na lunggim ni vet jong le, na von choi cheng ding gelnan, na maiso na kidansah jin, lunggimna himhim neilou bangin na mai lhaisel ji e. Na neh sih sangin insung neh ding na gelkhoh jon. Na jun ding ngaito louvin, insung khankho ding na thupisah jon, na panlahna akidangin aloupi e hepa. Na lunghimona ding ka boldoh pet in jong, na von choi keima chungin, lungnem onem in nei hil in, na loupi dan hi tunin ka phondoh sangin, ale sang jan na loupi e hepa. Na phatna, na mi khotona le insunga dinga genthei nathohna ho hi, tunin na von choi chengin, ka hesoh uvin, ka kipah tangei uve. Jopa, na von choi cheng dingin, pal bangin kisong jing in lang, chungmangpa na dam kum kho sotsah jing tahen. Na bonchauvin chate jouse thalhengin, Father's Day chibai kahin bol e. Ka kipah e. Pate jouse hung ding o kati tak le, la hung ding vek mai ding u hin tin chun, ahung thei lou hel te, aum ahile, Israel tinu toh, loi ten, a di chu hung sukphel peh kit jeng ding ahi uva. Ahung thei. Chun, ajite hung thei, ala um ta hile le pate, kati tak le hung ding mai leu chun, damlou hi tan toh ka hung mo hel te achan lou di chu, hung tan le ol in hung ki, Saijing thotho hung kipe thotho ding ahi. Tuhin pate jouse kipah takin hung ding chet temo le. Secretary nu toh, Treasurer pa dinun. Aban ban chan amau nin le mati dan dan un hung pe ding ahiuva. Hichu i et mai ding mai tan tin. O ni. Abang hi. Kholoi le ding se le hi kin neo chai je kin. Kiphalam louvin o cha cha.